Ministériu Saúde konklui ona dokumentu ne'ebé ko'alia kona-ba ai-moruk no tabaku importadu sira hodi adere ba ASEAN. Diretór Jerál Polítika, Planeamentu no Kooperasaun iha Ministériu Saúde, Narciso Fernandes, ba jornalista sira hafoin partisipa serimónia entrega sertifikadu malária nian iha salaun Palácio das Cinzas, tersa-feira, loron 12 fulan Agostu tinan 2025. Nia hateten, iha setór saúde, dokumentu sira konklui hotu ona, no iha dokumentu ne'e ko'alia kona-ba ai-moruk no tabaku, no sira sei enkontru ho Ministériu Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun iha fulan ne'e nia laran iha Indonézia. Setór saúde nian, ami kompleta ona dokumentu ida, bolu naran A3, kompletu ida ne'ebé dokumentu ida-ne'e ko'alia kona-ba oinsá maka liga ho ai-moruk sira ne'ebé mak tama no mós tabaku. Entaun husi Ministériu Saúde ami fó ona ami-nia ninia pareser legál, no mós ba dokumentu sira-ne'e, no mós ami teknikamente ami halo ona enkontru dala hira. Enkontru sei ikus liu ne'ebé mak sei ho Ministériu Negósiu Estranjeiru, ho mós delegasaun sei halo iha dia 27 agora, iha Agostu, iha Indonézia. I ida-ne'e finaliza ona dokumentu sira ne'ebé mak liga ho dokumentu ba ekonómiku ninian. Liga ho oinsá mak sasán sira ne'ebé importa mai, ho mós ninia taxa sira. Ida-ne'e parte saúde haree iha asuntu ne'ebé mak saúde nian. Liga ho ai-moruk, liga ho tabaku no mós sira seluk, ami haree ba implikasaun ba iha saúde públiku. I ami-nia dokumentu sira submete hotu ona, i ami la iha ona dokumentu sira seluk ne'ebé mak sei sai, i prontu ona para atu bele sai membru iha ASEAN ba iha Outubru mai. Ne'ebé setór saúde, i ami nafatin agora daudaun iha treinamentu lubuk ida ne'ebé mak ekipa tékniku sira halo, liga ho ai-moruk nian, liga ho ai-moruk sira ne'ebé mak tradisionál nian, liga ho servisu sira ne'ebé mak klaster saúde nian, liga ho antimikrobial rezisténsia, liga ho servisu sira seluk-seluk laboratóriu nian, tékniku sira kontinua treinamentu la'o hela ho ne'ebé mak fornese husi membru ASEAN sira seluk. Ida-ne'e faze ida preparasaun para oinsá prontidaun ba setór saúde para bainhira kuandu tama ASEAN ita mós prontidaun ba setór saúde nian ne'ebá. Ne'ebé husi setór saúde parte legal, dokumentu sira ne'ebé mak liga ho legál ita kompletu. Enkuantu problema sira hanesan ai-moruk no rekursu umanu ne'e sei la implika, maibé dokumentu sira liga ho komérsiu nian, ne'ebé mak faz parte setór saúde nian, ne'e mak iha implikasaun. Ita tanba ita nafatin garante ko'alia kona-ba dokumentu sira ne'ebé mak essential drug list, ida-ne'e la iha ne'ebá implikasaun mak ba iha dokumentu sira ne'ebé mak ohin, liga ho komérsiu nian. Ne'ebé mak saúde mós faz parte ne'ebá. Dokumentu sira-ne'e importante. Parte ida kona-ba iha setór saúde nian, ita presiza nafatin hadi'a ita-nia prestasaun sira, liga ho estabelesimentu ba iha servisu espesializasaun nian, ne'ebé mak sai prioridade Ministériu Saúde nian kontinua tinan ida-ne'e ho tinan oin, tanba ida-ne'e presiza haree. Ne'ebé servisu sira-ne'e kontinua halo, i hadi'a mós ita-nia polítika sira ne'ebé setór saúde nian. Ne'e ami pratikamente ami kompletu tuir rekizitus ne'ebé mak ezijénsia husi ASEAN. No dokumentu sira-ne'e, Ministériu Saúde submete ona, no sei la iha tan dokumentu seluk, nune'e Ministériu Saúde prontu ona sai membru ASEAN ba iha fulan Outubru tinan ne'e. Reportajen Marquita da Silva, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.